Kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo litkulielera chakia okulimwa gw'ekibara ase ward ya Bunyamatuta imeye bunge ya West Mugrango boigo ochaki umurobiri obukwenana erongori gochia ase aborokyo ba ECD ase boigo hanyara koba gakobeka HSI ya maigwano yogochego chakia umurobiri bukoria chingeni chekegusi gochia ase chisukuru ekyo chia secondary ase county ya Nyamira kaukwanekerekyo nigo Nyaribo aigereire umurobiri obukwenana erongori asikeria oteba buna nigo ebwate amadini na komochia abamirire baye buna nasiki atalikolengania echae libaga lierongori omurikito Steven Nyarike Mbunde na mange ase taro ya magendro ase ward ya Bunyamatuta imeye bunge ya West Mugrango imeye Nyamira igo mugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo itkoria rero achakera sogosyorie para yura chikubwatania ase skuru ya Kibirigo na wonjokarana ase chiro ya Kibirigo murenjere yemo yokwene kingango tinyaro bosombi. Kuna barabara inaendelea kulimwa saizi round the school. Na kuna barabara nyingine pale ng'ambo ambayo inatokea pale mahali tunaita turning point iende mpaka pale chini mahali tunaita Kera. Pia kuna barabara nyingine ambayo tayari imeendelea kutengenezwa pale Nyakemicha uingie mahali tunaita Muika Bondo Primary School mpaka uingie shule ya special school ya Nyakeore. Na kuna mambo mengine mengi ambayo kama county imetufanyia. Kwa hivyo nachukua hii nafasi ni kushukuru. Kibirigo tuaro chema ale yeme weta round Kibirigo baada esoke chiko kama ile 1.5 kilometers. Wao ndio kwa nauza tutoleke 40 street lights ya Kibirigo. Kao kwanekereo boigo haigora umuroberi obwo kwenana erongori ase skuru yoboroso ya Kibirigo igekerekyo Nyaribo haigereire umuroberi obwo kwenana erongori agoteba nigo bwata amadini amanene na boigo erongori eyo nige kuburukani gwa soya erongori agatani yango cyane erongori erwate baka service. So, you want a deal, umwana w'ejo para zaya tinka, aboko nyora, anyora go to school. And in the future, the retention power will be superior. So we want to develop our county with well-educated people who are more competitive in the federal market. Murenjere moyo gotiri aborokiwa bosio nigo mugabana bwe county ya Nyamira boigo asioria umuroberi obwosoma asenjira yekerero asaborokiwa ba ECD twacha ntwanyero borina abana bamezete baruya naende batawo kuna basoma digitalani babwate bitoleka iko barokina kwa wasasoma n'iki computer. So that now we can actually go to Special University, you want to get it up. Umwana anakora anakuru mapema, tayo yoza kwa ramto, wana mwana kuna, uwasa kugira mwana. Wana class, bamalite, wana wachire mutiti kancheka notes. kubwatekana no gosaba gwe skuru ya Kibirigo primary nigo mugabano Nyamira haruira yogo cha kubabwatokera igasima kia mache kikira nyare ko bakegosira secondary nabo igo ase skuru eyoboroso. So bambo ya njeni area match na secondary usikubota mache izalini lakini primary mande bobata shortage ya match. I look at trees dalia bititia poho County ya Nyamira nigo yabekire kuigwanana irigo chikwene kia chi secondary chonsi ase county ya Nyamira chigo cha kichiro moroberio bwaborokiwa kolia chingeni chekegusi lero nacha project nere ntangane ase Kenya
Awana waito nechseka lero ya konyora nutritious vegetables. This program actually builds to your health agenda. It will make the students, plus the one that we launched at the primary school, it will ensure that we are bringing up healthy children. Stephen Nyarikemunde, Ensoko TV, County ya Nyamira.